O Tiprasha Shenkarak Lengi Tongmani Jorano Tini Phaikha Phaikha Phatar Hastiwa Phaikha Guwahati Rwngswrwngwi Tongnai Tini Medical Student Hinjaknai Tini sak ham nogrogo sebok khainani bagui sak ham nainani bagui mahairokno tuiye tini Tiprajwk khuroknwi tini Guwahati o thangui Rwngswrwngwi Tongnai laimani jorawono o Tiprajwk rok tini Tiprasa hinjaknai rok choba khaimarokno khanawi phaimalai phai cold drink rok khan phaimani mangbe Guwahati o thangui sogui laimani yakulo tini o Guwahati o sogui mani obahairokno khanawino tini hasini lukurok Rwngswrwngwi Tongnai rok tini medical student hinjaknai rok borok tini o Tiprajwk khuroknwi o Tiprasa rokni chobano khainai obahairok tini Guwahati hasti o sok paikha hini khanama bai tini naitugui borok malai lekha tini khuroknwi Tiprajwk o khuroknwi Tiprajwk borok Tiprasa sengkrak rok o Tiprasa ni bagui choba khainai rokno malai borok belaino kha khamjakha tini o kha khamthani borok tini Tiprasa sengkrak rokno kabang chubai mania phano tini borok je lengui tongphuro tini cold drink khanmani aba o Tiprajwk khuroknwi ni bisingtino tini borokno cold drink rok khanjakha tamke tini Guwahati hasini lukurokni bisingti haikeba mungsabo siniya mungsabo gustibo nya ahikeno borok Tiprasa rokni choba rokno nugui haikeba Tiprasa thangui thangnani lama rokno o choba rokno khanawi tini cha thai nungthai rok borokno magnano cha rijakmani aba hai koktmarok haino tini debate Murasing bisingtino kasai Phaikha tamke o Tiprasa khoroksa bo tini sakni hamklaino chimi borok tini choba khaimania joto hasini lukurokni bagino ang tini mahai choba khayo hini samarokno khanawi tini phatar hastini lukurok bahaino belaino khakham jagui tini chathai nungthai bathak thai tongthai abahairok bahaino tini phatar hastini lukurokni bisingtino achok thai bacha thai jaga rijakmani koktma debate Murasing bisingti kasai Phaikha tini obono saikhanarika taibo phatar hastini lukurokni bisingti khakaham yafare tini okokrokno tuiye belai khakaham rimabai jengpai phlaya hambai risini riwi ri kolpaya o Tiprasani chobano norokni bisingti tini loge manmani bagai hini tini lukurokni baskango o debate Murasing tini hasini lukurokno message rimani koktma kasai Phaikha tini obor taibo saikhanarika debate Murasing bo saljora romaino tini Tiprasani o chobano wansokgoino bo bahai choba khaima chano hini tini lukurokno loge nayawi choba khaike kai bahai ongno phiaba tini o lukurokni loge rima baino tini ani o lukurokni tini surima baino ani choba tini asok jora tini ang Phaikha Phaikha hini bahaino tini debate Murasing sawi khanarika स्टडी कर रहे हो तो हमारे लिए ORS लाया ये ORS सिस्टर मार्जिना एंड सिस्टर स्नेहा ब्रिंग ORS फॉर अस तो बच्चे को ORS लाया तो हम ये ORS अब पिएंगे थैंक यू Martina. You are working. Narsing Both are nurse. I'm nurse. I'm Studying. Oh, कैसे फोटो पालते यहाँ खरीद दिल को ORS वो प्रॉपर और मेडिकल लाइन में पहुँच गया Virginia hi Virginia and she is Sneha so they would bring some gifts ORS for us and
our warriors are along with them. So दादाजी पूरे हाय दादाजी हम लोग यहाँ पे बैठने के लिए हाय बोलो हाय लाइव लाइव जैसे हाय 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 तो देखते हैं हम लोग लेकिन खाया atau खाना बढ़िया सा होटल होटल बहुत अच्छा बढ़िया खाना खिलाया और हम आस्ते आस्ते खाना को पताते आगे बढ़ते जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद। आपका नाम क्या है? विपुल चौधरी जी और आपका कनक लता आपका बढ़िया लगा जी चौधरी जी बाबू जी अभी हम लोग निकलते हैं आगे धीरे-धीरे। थैंक यू हो गया किसा कसंग ददरंगि तंगने सातंगि थांगाताबक लेबेलें लेखा किसामा बाथाक लाइसिनाय बाथाक जानाय थाइनायै उक्लगो बाक्सा याथेकनि स्पीड तेरेबै थांका हामबागै सातंबो familiar situation ya tung saka barta baje kha satong tung kha so और तते संग तैरना रो करिखा सिनि त्रिपुराहाटी प्रभा तमो जगह से तैरो खानाय सुबानाय माइसार नै तंगो और जगह के तो हाइपाना सिनि स्टूडेंट रक दलसा मालायना हनै कोन फायहरका ब्रक फाइ तंगो बन्न लामा हिनते हिनते बन्न बनासिलाय न के हमबाय आरो बुस्थु थाइमान आसलने नायलेगोन ना